Karanlık aydınlıktan, yalan doğrudan kaçar. Güneş yalnız da olsa etrafa ışık saçar. Üzülme, doğruların kaderidir yalnızlık. Kargalar sürüyle, kartallar yalnız uçar. Ayakkabıcı yeni getirdiği malları vitrine yerleştirirken sokaktaki bir çocuk sürekli onu izlemekteydi. Okullar kapanmak üzere olduğundan spor ayakkabılara rağbet fazlaydı. Gerçi mallar çok lüks sayılmazdı ama küçük bir dükkan için yeterliydi. Onların en güzelini ön tarafa koyunca çocuk vitrine doğru biraz daha yaklaştı. Fakat bir koltuk değneği kullanmaktaydı, hem de güçlükle. Adam ona bir kez daha göz attı. Üstündeki pantolonun sol kısmı dizinin alt kısmından sonra boştu, bu yüzden de sağa sola uçuşuyordu. Çocuğun baktığı ayakkabılar sanki onu kendinden geçirmişti. Bir müddet öyle durdu yavrucak. Daldığı hülyadan çıkıp yola koyulduğunda adam dükkandan dışarı fırlayıp küçük diye seslendi. Bir gel. Ayakkabı almayı düşündün mü? Bu seneki modeller bir harika dedi. Çocuk da ona dönerek gerçekten çok güzeller dedi. Tebessüm etti. Ama benim bir bacağım doğuştan eksik. Bence önemli değil diye atıldı adam. Bu dünyada her şeyle tam insan yok ki, kiminin eli eksik, kiminin bacağı eksik, kiminin aklı eksik, kiminin vicdanı eksik. Küçük çocuk bir şey söylemiyordu. Adamsa konuşmayı sürdürdü. Keşke vicdanımız eksik olacağına ayaklarımız eksik olsaydı dedi. Çocuğun kafası iyice karışmıştı. Bu sefer adama doğru yaklaşıp anlayamadım dedi. Neden öyle olsun ki? Çok basit dedi adam. Eğer yoksa cennete giremeyiz ki. Ama ayaklar yoksa problem değil. Zaten orada tüm eksikler tamamlanacak. Hatta sakat insanlar sağlamlara oranla daha fazla mükafat görecekler. Küçük çocuk bir kez daha tebessüm etti. O güne kadar çektiği acılar sanki hafiflemiş gibiydi. Adam vitrine işaret ederek baktığın ayakkabı dedi. Sana yakışır bence. Denemek ister misin? Çocuk başını iki yana sallayıp üzerinde 30 lira yazıyor dedi. Almam mümkün değil. İndirim sezonunu senin için biraz öne alabilirim dedi adam. Bu durumda da 20 liraya düşer. Zaten sen bir tanesini alacaksın. O da 10 lira eder. Çocuk biraz düşünüp ayakkabının diğer teki işe yaramaz ki dedi. Onu kim alacak? Amma yaptın ha dedi adam, güldü. Onu da sağ ayağı eksik olan bir başka çocuğa satarım. Küçük çocuğun aklı bu sözlere hem karışmış hem de yatmıştı. Adam devam ederek üstelik de öğrencisin sen herhalde değil mi dedi. İkiye gidiyorum diye atıldı. Çocuk üçe geçtim sayılır. Tamam işte dedi adam. 5 lirada öğrenci indirimi yaptık mı geriye kaldı 5 lira. Onun da zaten bir pazarlık payı var. Bu durumda ayakkabı senindir. Sattım gitti dedi. Ayakkabıcı çocuğun şaşkın bakışları arasında dükkana girdi. İçerideki raflar onun beğendiği modelin aynısıyla doluydu. Ama adam ona vitrinde olanı çıkarttı. Bir tabure alıp döndükten sonra çocuğu oturtup yeni ayakkabısını giydirdi ona. Ve çıkarttığı eskiyi göstererek benim satış işlemim bitti dedi. Sen de bana bunu satsan aslında memnun olurum. Şaka mı yapıyorsun dedi çocuk. Yani onun tabanı falan delinmek üzere, o eski bir ayakkabı para eder mi ki? Sen çok cahil kalmışsın oğlum bir arkadaş dedi ya. Antika eşyalardan hiç haberin yok mu senin? Antika eşyalardan haberin yok. Bu antika. Ne kadar eski o kadar para. Bu yüzden var ya, bu ayakkabının bence en az ederi 30-40 lira. Küçük çocuk art arda yaşadığı şokları üzerinden atabilmiş değildi. Bu bir rüya olmalıydı. Hem de hayatındaki herhalde en güzel rüya. Adamın heyecandan terleyen avuçlarına sıkıştırdığı kağıt paralara
göz gezdikten sonra 10 liralık banknotu geri vererek "Bana göre 20 lira yeter," dedi çocuk. "İndirim mevsimini başlattınız ya." Adam onu kırmayıp parayı aldı ve bu arada yanağına da bir öpücük kondurdu. Her nedense içi içine sığmıyordu. Eğer bütün mallarını bir günde satsa sanırım böyle bir mutluluğu bulamazdı. Çocuk yavaşça yerinden doğruldu. Sanki koltuk değneğine ihtiyaç duymuyormuşçasına sımsıcak bir tebessümle teşekkür edip "Babam haklıymış," dedi. "Sakat olduğum için üzülmeme hiç gerek yok," demişti. Hiç gerek yokmuş. Her rüzgar savuracak bir toz bulur, her hayat yaşanacak bir can bulur, her umut gerçekleşecek bir düş bulur. Bulunmayacak tek şey senin benzerindir. Unutma. Karanlık aydınlıktan, yalan doğrudan kaçar. Güneş yalnız da olsa etrafa ışık saçar. Üzülme, doğruların kaderidir yalnızlık. Kargalar sürüyle, kartallar yalnızca.